Salam alaikum. Dans cette vidéo, on va corriger l'exercice du polynôme. Alors, on a le polynôme défini par p de x égale à x au cube moins x au carré moins 3x moins 1. La première question, on va vérifier que moins 1 est une racine de ce polynôme. Alors, pour montrer qu'un nombre est une racine d'un polynôme, il suffit de calculer P de ce nombre. est égal à 0. Donc on va vérifier que moins 1, yani P de moins 1 est égal à 0. Alors, on a P de x égale x au cube moins x au carré moins 3x moins 1. La première question, P de moins 1 est égal moins 1 à la puissance 3 moins 1 au carré moins 3 fois moins 1 moins 1 est égal à moins 1 moins 1 plus 3 moins 1 est égal à 0. Alors moins 1 est une racine de P de x. La deuxième question, on va déterminer le polynôme Q de x tel que P de x égale à x plus 1 fois Q de x. Alors هنا بالنسبة باش نخرجوا هاد Q de x, on a deux méthodes. Soit on va utiliser la division euclidienne, soit on va utiliser la méthode تانية اللي هي نستعملوا تساوي حدوديتين. Alors هنايا on va utiliser le polynôme ou bien la division euclidienne عفوا. Donc هنايا P de x غادي نقسموها على x زائد واحد. Alors on va la division euclidienne, on va utiliser la division euclidienne. Alors المقسوم عندنا هو P de x وعندنا المقسوم عليه هو x زائد واحد. Alors عندنا x à la puissance 3 moins x au carré moins 3x moins 1 نقسموها على x زائد واحد. toujours المقسوم عليه كيكون عندنا هو x ناقص a. بالنسبة لهاد ليكزامبل عندنا x ناقص a هو x زائد واحد. الوغ كنسول راسي فاش غنضرب هاد x هادي باش تعطيني x او كوب. دونك هنايا كنضربوها في x أس 2. دونك x أس 2 في x هي x أس 3. عندنا x أس 2 في واحد هي زائد x أس 2. نحسبو هنايا عندنا هادي ناقص هادي 0 ناقص x أس 2 ناقص زائد x أس 2 هي ناقص 2 x أس 2. نهبطو هادشي اللي بقى عندنا كامل في البولينوم. دونك بقات عندنا ناقص 3x بقات عندنا موان 1. عاوتاني كنسول راسي فاش غنضرب هاد x باش تعطيني ناقص 2 x أس 2. كنضربوها في ناقص 2 x. دونك عندي ناقص 2 x في x هي ناقص 2 x او كاري. عندي ناقص 2 x في واحد هي ناقص 2 x. كنحسب هنا موان هادي ناقص هادي. دونك هنايا عندي ناقص 2 x او كاري ناقص مع ناقص تولي زائد 2 x او كاري. دونك عطاتنا 0. هنا كندير ناقص 3 x ناقص 2 x تولي زائد 2 x. دونك غتبقى عندنا هي ناقص x وغنزل داكشي اللي بقى عندي بقات عندي موان 1. عشان كنسول راسي فاش غنضرب هاد x باش تعطيني موان x. كنضربوها في موان 1. دونك كتعطيني موان 1 فوا x هي موان x موان 1 فوا واحد هي موان 1. دونك ندير عمليه القسمه ناقص هنايا كتولي عندي 0. دونك ناقسمه عندنا مضبوطه حيت اصلا هاد ناقص واحد اللي عندي هنا حيت عندنا حنايا كنقسمو بي دو x على x ناقص a. اذا هنايا راه هي x ناقص واحد. اذا حنا حسبنا في لا بروميير كيسيون سي كو p ديال ناقص واحد ايغال 0. ça veut dire le reste ديال la division euclidienne راه ايغال à 0. alors p de x égale x plus 1 facteur x au carré moins 2x moins 1 plus 0 اللي هو le reste ديالنا اللي هو p de moins 1. Alors, لقينا بلي p de x égale à x plus 1 facteur de x carré moins 2x moins 1 plus 0 اللي هو le reste ديال la division euclidienne اللي هو p de moins 1. Alors, passons maintenant à la troisième question. On va calculer p de 1 plus racine carrée de 2 et